Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхсӕры плантацитӕ. Цы куыст баконд ӕрцыд абоны онг? Ауневы хъӕумӕ фӕуазӕг Бибылты Анатоли. Хицауады уӕнгты фыццаг рабадт цы фарстытыл уынаффӕ цыд сӕйраджыдӕр? Фӕфылдӕр кодтой сӕ продукцийы ассортимент. Компани сӕнуадзӕн ирон сӕн уадзын райдыдта коньяк дӕр. Нӕ республикӕйы экономикӕйӕн цы пайда ӕрхӕсдзӕнис ӕхсӕры куыст? Ацы ӕмӕ журналисттӕн дӕр фарстытӕн дзуаппытӕ радта президент Бибылты Анатоли. Абон нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта ӕхсӕры талатӕ ныссадзыны тыххӕй Аунеуы цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, уый. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Бибылты Анатолий федта Знауыры районы Аунеуы хъӕуы ӕхсӕры плантацитӕ ныссадзыны куыст куыд цӕуы, уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ ацы бонты механизатортӕ цӕттӕ кӕнынц мӕр ӕхсӕры талатӕ ныссадзынмӕ. Зӕхкусджытӕ президентмӕ бахатыдысты, цӕмӕй фыццаг бӕлас ныссадза йӕхи къухтӕй. Президент дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн ӕмӕ радзырдта ӕхсӕры куыст нӕ республикӕйы экономикӕйӕн цы пайда ӕрхӕсдзӕн, уый тыххӕй. То, что инвестор входит в Южную Осетию и вкладывает деньги в экономику Южной Осетии, это уже значимо само по себе. И то, что сегодня этот проект связан и с таким серьезным социальным направлением, это придает еще большую значимость. Те фермеры, которые занимались здесь, на этих полях, они привлечены и за счет инвестора им тоже высаживают эти, этот фундук. Бибылты Анатоли йӕ ныхасы банысан кодта, ацы хъуыддаджы инвестор йӕ хъуыддагмӕ кӕй дары бӕрнон ахаст ӕмӕ кӕй архайы ӕппӕт куыстытӕ дӕр рӕстӕгыл бакӕнын, цӕмӕй афоныл ӕххӕст ӕрцӕуа ацы проект. Амӕй размӕ бынӕттон цӕрджытӕ чидӕртӕ разы нӕ уыдысты ацы хъуыддагимӕ, уымӕн ӕмӕ сын ам тыд уыдысты хойрагонтӕ, стӕй дзы хызтой сӕ фосы. Ныр ӕппӕт фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кодтой ӕмӕ ӕрывнӕлдтой талатӕ садзынмӕ. Уый тыххӕй нын радзырдта инвестор йӕхӕдӕг. Социальный проект – это наделение близлежащих сел в тех районах, где мы будем реализовать проект. Это в близлежащих селах наделение граждан, сельчан своими наделами земли, где они будут работать сами на своем наделе, юридически ему принадлежащем. И экономика фундука – это достаточно хорошая экономика, скажем, для маленьких каких-то подсобных хозяйств, для возможности самому обрабатывать тот же 1 гектар, допустим. На масштабы мы хотим выйти здесь, нам здесь нравится, и мы хотим выходить на широкие масштабы увеличения площадей садов. Ныртӕккӕ бынӕттон адӕмӕй ацы куыстыты хайад исы 12 адӕймаджы, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы уыдон нымӕц ноджы фӕфылдӕр уыдзӕн. Уымӕй дарддӕр инвесторы ныхӕстӕм гӕсгӕ кусджытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ кусынӕн. Ноджыдӕр самал кӕндзысты сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ кусджыты иу хай та арвитдзысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Аннӕмӕй та бынатмӕ ӕрхондзысты хъӕуӕг специалистты ӕмӕ уыдон дӕр ахуыр кӕндзысты бынӕттон фермертӕм. Афтӕ ма ӕввахс азты нӕ быдырты зайдзӕн ӕхсӕры хъӕздыг тыллӕг. Уый та пайда уыдзӕн куыд инвестор, афтӕ адӕмӕн, стӕй паддзахадӕн дӕр. Черкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕнгарзы тыххӕй нӕ республикӕйы законмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын транспортон фӕрӕзты хицӕутты ӕмбӕстагон бӕрндзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг страхкӕнынады уагӕвӕрд сфидар кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Хӕццӕ райста нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Ацас республикӕйы хицауады фыццаг рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 16 фарсты. Закъоны проект бавдыста мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕхсӕнгарзы тыххӕй нӕ республикӕйы архайӕг закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ уый тыххӕй мидхъуыддӕгты министрад бакуыста ацы закъоны проекты ног редакцийыл. Законопроект содержит расширение формулировки и порядок использования гражданского оружия, служебного оружия, боевого ручного стрелкового и холодного оружия, а также предусматривается введение следующих мер, направленных на усиление контроля в сфере оборота оружия. Устанавливается запрет на ношение огнестрельного оружия ограниченного поражения в состоянии опьянения. Устанавливается, что право на приобретение гражданского огнестрельного оружия ограниченного поражения имеют граждане, Республики Южная Осетия, достигшие возраста 21 года, граждане Республики Южная Осетия, не достигшие возраста 21 года, прошедшие либо проходящие военную службу, а также граждане, проходящие службу в государственных военизированных организациях и имеющие воинские звания либо специальные звания и классные чины юстиции. Дополнительно включение основания, по которым гражданам Республики Южная Осетия не выдаются лицензии на приобретение оружия. Устанавливается обязательный контрольный отстрел гильз из огнестрельного оружия ограниченного поражения один раз в 5 лет при продлении гражданами Республики Южная Осетия срока действия разрешения на огнестрельное оружие. Законопроект направлен на усиление контроля в сфере оборота оружия. Реализация его положений будет способствовать снижению количества правонарушений, совершаемых в сфере оборота оружия. Хицауады уӕнгтӕ ацы фарст банымадтой растыл. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан та раразмӕ кодта скъолайы агъоммӕйы ахуырадон организаци «Сабидон ӕфсир-ы» бакӕныны фӕдыл куыст куыд цӕуы, уыцы фарст. Уый фӕдыл хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй ног сабидон гом ӕрцӕуа ацы аз 3 февралы. Афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у штатон нывӕзттӕ сфидар кӕнын. Ног сабидонмӕ фыст ӕрцыд 60 сывӕллонӕй фылдӕр. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий та раразмӕ кодта фарст транспортон фӕрӕзты хицӕутты ӕмбӕстагон бӕрндзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг страхкӕнынады уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл 2005 азы 1 сентябрӕй 126-ӕм номыры хицауады уынаффӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ лицензийы бланкты хуыз сфидар кӕныны фӕдыл. Проектмӕ гӕсгӕ ивд ӕрцӕудзӕн уагӕвӕрд ӕмӕ фидар ӕрцӕудзӕн фӕндагон-транспортон цауты фӕдыл хъусынгӕнӕн гӕххӕтты хуыз дӕр. Постановление подготовлено в целях усовершенствования законодательства в сфере обязательного страхования гражданской ответственности владельцев транспортных средств. Предлагается внести изменения в приложение 1 и 2 к правилам обязательного страхования гражданской ответственности владельцев автотранспортных средств, утверждаемые, утвержденные постановлением правительства Республики Южная Осетия от 1 сентября 2005 года номер 126 и изложить их в новой редакции. Кроме того, предлагается утвердить форму бланка лицензии на осуществление страхования, перестрахования, взаимного страхования, посреднической деятельности в качестве страхового брокера. На сегодняшний день нет способа возмещения убытков, понесенных при дорожно-транспортном происшествии, что неприемлемо в сегодняшних реалиях. Поэтому прошу вас поддержать данный проект постановления. Хицауады рабадты ма ӕркастысты ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм ӕмӕ райстой ӕмбӕлон уынаффӕтӕ. Тыбылты Эльвира, Уытаты Алена, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Нырыккон ирон адӕмы ӕмӕ нӕ фыдӕлты аланты хсӕн бындурон бастдзинад кӕй ис, уый бабӕлвырд кӕнын. Ахӕм у йӕ сӕйраг хӕс журнал «Нартамонгӕ-йӕн». Уымӕн абон уыд презентаци ӕмӕ журналы тыххӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой сӕ хъуыдытӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты конференц-залы уагъд ӕрцыд алайнаг ирон базгарынӕдты ӕхсӕнадӕмон зонадон журнал «Нартамонгӕ» презентаци. Журнал у ӕхсӕнадӕмон академион рауагъдад, кӕцы уагъд цӕуы ирон адӕмӕн нӕ рагфыдӕлтӕ скифтӕ, сакстӕ ӕмӕ сӕрмӕттӕ, алайнаг нӕмтты эпос, ӕвзаг ӕмӕ мифологийы фӕдыл. Журнал мыхуыры цӕуы уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл. Ацы журналы фӕлгӕтты бафӕлвӕрдӕуыд ӕппӕт дунейы дӕр университетон ӕмӕ академион центрты базгарынӕдтӕ ӕмӕ статьятӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Журнал мыхуыры цӕуы 2000-ӕм азӕй фӕстӕмӕ. 2016-ӕм азы Абайты Васойы номыл скифаг алайнаг базгарынӕдты центры зонадон базгарынӕдты хайады сӕргъ слӕууыд историон зонӕдты кандидат Цыбырты Алексей. Уый бирӕ азты фӕстӕ сног кодта журналы рауагъдад ӕмӕ мыхуыры цӕуын райдыдта йӕ раздӕры хуызы. Период, когда, ну, журнал, не хочу употреблять это слово, он умер, он перестал выходить, он перестал представлять интерес, и в нем появились только перепечатки, значит, из других изданий. А оригинальных статей было очень мало. Алексей Людвигович сделал уже много для этого журнала. Во-первых, он стал официально ринцевским журналом. То есть публикация в нем означает, что у вас появилось издание в ринцевском журнале. Ацы журнал ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у дунейӕн, уый ӕнкъардӕуыд рагӕй. Ацы хъуыддаг ахуыргӕндты сразӕнгард кодта Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты журналы саразынмӕ. Он был задуман прежде всего как один из элементов прорыва информационной блокады, в которой находилась Южная Осетия. И предполагалось, что что делать это нужно на академическом уровне. И журнал должен был как раз служить этой цели. И он давал возможность высказаться тем, кто занимался проблемой истории, языка, культуры Осетии. Делал это на международном уровне. Журнал сӕххӕст кодта йӕ мисси ӕмӕ ныр йӕ бон у йӕ сӕйраг хӕс, нырыккон ирон адӕмы ӕмӕ нӕ фыдӕлты, аланты хсӕн бындурон бастдзинад кӕй ис, уый бабӕлвырд кӕнынмӕ. Журнал подводил академическую базу под те изменения, которые происходили в национальном самосознании Осетии, в поисках и в нахождении национальной идентичности. И поскольку борьба за аланское наследие не прекратилась, поскольку и журнал сохраняет свою актуальность. Америкӕйӕ рацӕугӕ канадаг ахуыргонд, ирайнаг иртасӕг Ричард Фольц баныхас кодта ахуыргонд Сӕлбиты Тамерланимӕ, цӕмӕй статьяты ӕмбырдгонд мыхуыры рауадзой ахӕм номимӕ «Осетиноведческие студии. Современный уровень состояния», кӕцы тӕлмац ӕрцӕудзӕн англисаг ӕвзагмӕ ӕмӕ мыхуыры рацӕудзӕн Лондоны. Ричард Фольц ма дзуапп радта сӕйраг фарстӕн дӕр, чи сты уӕддӕр аланты фӕдонтӕ, зӕгъгӕ. В современных исторических исследованиях царит произвол. И каждый народ, совершенно не имея на то оснований, пытается приписать себе какую-то великую историю. В случае с ингушами или кабардинцами, которые объявляют себя потомками алан, я могу сказать, что у них для этого научных данных нет. Они не могут это обосновать с позиции академической. Базарты Стелла, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис мӕйы кӕрон. Дзауы поселочы бирӕфатерон хӕдзары куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Уый арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ ног фатерты хицӕуттӕн цӕрынӕн уыдзӕнис хорз уавӕртӕ. Куыстыты гъӕд ӕмӕ темптӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд. Дзауы поселочы стӕц бинонтӕ ацы ввахс бонты бацӕрдзысты сӕ ног фатертӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Корпусы арӕзтады хынцыд ӕрцыдысты цардуаджы нырыккон домӕнтӕ ӕмӕ дзы цӕрынӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Хъармгӕнӕн системӕйы фӕрцы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн куыд уазал, афтӕ хъарм донӕй пайда кӕнын. Хӕдзар бӕстон арӕзт кӕй ӕрцыд, уый банысан кодта президент Бибылты Анатоли, Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Игорь Кошин ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин ацӕугӕ азы ам куы уыдысты, уӕд. Ныртӕккӕ объект цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ, банысан кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Цӕттӕ у, цӕмӕй эксплуатировать кӕнын райдайӕм. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй Госкомимущество, Минстрой сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕной. Куыддӕр корпус махмӕ дарддӕр цӕуа, афтӕ заселяться кӕнын уже райдайдзысты. Джиоты Андрей ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фатертӕ цӕрджытӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕм хъуамӕ сӕ хицӕуттӕ дӕр хъус дарой, цӕмӕй афтӕ ма ӕмӕ хицауад сарӕзта, ацы бон чидӕр Мӕуджин афтӕ хъусдардзӕн Чавджени, уыдженджы ахӕм уыдӕмвӕрд, кӕд уый цӕуй, бӕрӕг кӕнуй и условия проживания, и условия вот содержания этого дома. Цӕрӕн корпусы арӕзт ӕрцыд ныккӕндтӕ дӕр ӕмӕ уый дӕр стыр ӕххуыс у цӕрджытӕн, аразджытӕн ныридӕгӕн фесты хӕдзар анфамблай арӕзтад. Уыдон ӕм сӕвӕрдтой фӕхсбандӕттӕ ӕмӕ иуыл гыццылдӕр цӕрджытӕн та сарӕзтой хиирхӕфсӕн ӕмӕ хъазӕн фӕзуат. Ацы корпусы сырӕзтимӕ сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой бирӕ бинонтӕ. Фӕлӕ хъуыддаг ууыл нӕ ахицӕн. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты рӕхджы Дзауы поселочы сараздзысты ноджыдӕр дыууӕ бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕхдӕр кӕны сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент. Сӕнуадзӕн ирон сӕны базарадон маркӕйы бын сӕнӕй дарддӕр уагъд цӕуы коньяк цалдӕр хуызы. Продукци ныридӕгӕн уӕй цӕуы куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Заводы къухдариуӕгад йӕ архайд ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Компани сӕнуадзӕн ирон сӕн йӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент рауӕрӕхдӕр кодта коньякы цалдӕр хуызӕй. Ацӕугӕ азы кӕрон компани фӕлварӕны хуызы Уӕрӕсемӕ арвыста коньякы цалдӕр партийы. Уым сӕ банымадтой хорзыл ӕмӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы продукцийы гуырахст фӕфылдӕр кӕныныл. Мы запустили свое производство коньяка полностью свое от начала и до конечной выдачи готовой продукции. Ныртӕккӕ ам уадзынц цалдӕр хуызы коньяк. Ацӕугӕ азы уыдон балхӕдтой республикӕйы территорийыл чи рзад, ахӕм сӕнӕфсир. Уымӕй цы сӕн сарӕзтой, уыдон компани равӕрдзӕн Мӕскуыйы сӕнты равдысты. В феврале месяце будет проходить эта выставка. Мы заявились там как участники от Южной Осетии. Будем представлять регион с хорошими качественными винами. Сӕнуадзӕн завод арӕзт ӕрцыд 2017 азы. Фӕлӕ фыццаг нозт рауагъта 2010 азы кӕрон, завод официалонӕй куы байгом, уӕд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕнуадзӕн ирон сӕны базарадон маркӕйы бын уагъд ӕрцыдысты сӕны ӕмӕ ныр та коньякы цалдӕр хуызы. Заводӕн йӕ бон у суткӕйы мидӕг 10 000 бутлӕйы уадзын, ома мӕй 300 350 000 авджы. Мы отправили в Россию в районе 800 тысяч бутылок. У нас в Москве находится два торговых дома, на которые мы отгружаем эту продукцию. Производство у нас только растет, только начинает, как бы, ну, мы стремимся к тому, чтобы выйти там на 300-350 тысяч бутылок в месяц поставок в Россию. Все для этого делается. Ныры рӕстӕджы компанийы кусынц 35 адӕймаджы ӕмӕ се ппӕт дӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Мы, в принципе, уже обучили персонал, люди уже понимают, что они делают, чем они занимаются, уже становится немножко легче, чем было, как скажем, на начальном этапе. Сӕнуадзӕн ирон сӕны рауадзгӕ продукци уӕй цӕуы куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ уымӕй ӕддейӕ дӕр. В городе Цхинвал продается продукция практически во всех магазинах. Есть у нас дистрибьюторы, которые занимаются распространением продукции по городу Цхинвал. В Северной Осетии тоже есть наша продукция. Они знают точно, что есть сеть магазин «Наш» и «Стейтон». Ныры рӕстӕджы завод кусы Краснодары край ӕмӕ Хъырымӕй ӕрласгӕ хомысӕй. Фӕлӕ ӕввахс азты сӕ зӕрды ис ӕппӕт продукци дӕр бынаты ӕркӕнгӕ сӕнӕфсирӕй уадзын. Уый тыххӕй Цхинвалы районы ныссагътой 10 гектары сӕндон. Ацы аз ма фӕнд кӕнынц ноджыдӕр 30 гектары ныссадзын. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, Тататы Оксана, информацион рауагъд «Абон». Архайынц рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныныл, сӕ куысты пайда кӕнынц ног методтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй, кӕд проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уӕддӕр. Ацы аз кондадон полиграфион баиугӕндӕн бантыст йӕ ӕфтиӕгтӕ бӕрӕг фӕфылдӕр кӕнын, фӕлӕ банысан хъӕуы, нырыккон ифтонгад куыстуатыл кӕй бандавид ӕвӕрццагӕй. Типографимӕ фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ацы куыстуаты финансон хӕдзарадон архайды фӕстиуджытӕм гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ивгъуыд азтимӕ абаргӕ сӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй фӕхуыздӕр сты. Иумиаг сисгӕ 100% онг. Дзӕвгар фӕфылдӕр ис, цы продукци рауагътой, уый гуырахст дӕр. Чингуытӕ, журналтӕ ӕмӕ газеттӕ дарддӕр ма уадзынц ӕндӕр хуызы продукци дӕр. Ивгъуыд аз кондадон полиграфион баиугӕнд Мыхуыры хӕдзарӕн рауагъта 10 чиныджы. Рауагъдадтӕ Южная Алани ӕмӕ Глобусӕн та 13 чиныджы. План полностью мы выполнили по книгам. Ознаменовался, наверное, год тем, что в этом году мы выпустили три детских книг. Это по сравнению с другими годами предыдущими гораздо больше. Обычно мы выпускаем по одной книжке. Типографы ӕнӕкъуылымпы куыстӕн арӕзт цӕуынц ӕмбӕлон уавӕртӕ, кӕд сын нырыккон техникон ифтонгад нӕй, уӕддӕр. Ам цы продукци уадзынц, уымӕн йӕ гъӕд мӕгуыраудӕр нӕ вӕййы ӕндӕр рӕтты рауадзгӕ чингуытӕ ӕмӕ буклеттӕй. Уыдон ма ӕмгуыст кӕнынц ахуырады министрадимӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы ам ӕххӕст кӕнынц уыдон заказ абеты чингуытӕ ныммыхуыр кӕныныл. Уый хорз хъуыддаг у, иуӕй сын куыст ис, аннӕмӕй та райсгӕ ӕхцайы фӕрӕзты иу хай хынцыд ӕрцӕудзӕн паддзахады бюджетмӕ. Полиграфион баиугӕнд йӕхӕдӕг дӕр у, йӕ хъалонтӕ рӕстӕгыл чи фиды, уыдонӕй сӕ иу. Рӕстӕгыл фидынц электроэнерги ӕмӕ ӕндӕр коммуналон лӕггӕдтӕ дӕр. Мы стараемся выпускать вовремя, увеличиваем ассортимент выпускаемой продукции с каждым годом и, самое главное, конечно, улучшаем качество. Да. Что касается книжной продукции, то динамика в сторону уменьшения все-таки идет, потому что вот я озвучивала этот момент, что все-таки конкуренция большая, не все заказы поступают к нам в типографию, они уходят и за пределы республики, и это, конечно, отражается на финансовой составляющей предприятия. Икъаты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ис проблемӕтӕ дӕр, цӕвиттон, сӕ ифтонггӕрзты иу хай базӕронд ӕмӕ сӕ хъӕуы раивын. Фӕлӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нам нужна поддержка в этом направлении, чтобы мы могли выпускать высокого качества по всем нормам и стандартам полиграфии. Если мы внедрим новые технологии, конечно, это отразится уже на качестве выпускаемой продукции. Ацы аз Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд геноциды азӕй. Уымӕ гӕсгӕ ацы бонмӕ цӕттӕ цӕудзысты чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ, ӕмӕ типографы кусджытӕ уыдон ныммыхуыр кӕнынмӕ дӕр сты цӕттӕ. Работа в этом направлении идет большая, и мы будем ждать заказы от Дома печати, издательства Дома печати. Я думаю, что в тематическом плане издательства будут книги по геноциду. Полиграфион баиугӕнды куыстытӕ архайынц рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныныл. Сӕ куысты пайда кӕнынц ног методтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй. Уыдон арӕх ацӕуынц ӕндӕр рӕттӕм, тематикон равдыстытӕм, цӕмӕй базоной, сахуыр кӕной полиграфийы дунейы ног цы ис ӕмӕ цы цӕуы, уыдон. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донортӕ январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.